baba despierta cada 14 lunas, ojerosa y arrugada como los cadáveres de los viejos robles. Entre sueños y neblinas, baba le canta a los insomnes, y su canto es un poema de hechizos y pesadillas. Firmó el pacto con quien no se nombra, y desde entonces yace con los muertos, desentierra sus huesos y saca de paseo a los espectros. Las bestias salvajes comen de sus manos y hurga en las entrañas del bosque, buscando recuerdos de niños que sirvieron de alimento. Si la ves, echa a correr, no augura nada bueno. Amantes rotos, cosechas perdidas, libros malditos quemados en la pira. Ella duerme donde moran los dioses a los que nadie reza, donde se retuercen los duendes y las hadas atraen a los incautos a su último banquete. En este rincón del antiguo mundo, donde se escriben las leyes de los que se arrastran en el cielo, si la ves echa a correr, no augura nada bueno. La oigo incluso cuando calla. Baba Yaga, Baba Yaga. Es la canción de las raíces y la sangre, y desde el catre de mi casucha cierro los ojos con el miedo en el cuerpo, temblando entre sudores fríos, escuchando cómo balan los corderos y gruñen los perros entre los pastos. Por favor, que no me llame esta noche. Pero su sonrisa huesuda se pasea en mis recuerdos y consume mi voluntad. Un susurro, una carcajada y de pronto, la negrura del bosque. Me veo corriendo sin rumbo entre las ramas y los arbustos, pero ya no soy yo mismo. No soy mi cuerpo y no tengo alma. Y contemplo la cacería desde el abismo de mi corazón. La escucho respirar en mi pecho, porque a Baba le gusta confundir su aliento con el mío. Se deja ver un instante, como una silueta de barro en lo alto del cielo, atravesando la inmensa luna llena. Si la ves, echa a correr, no augura nada bueno. La sigo en su vuelo incesante. Allá en lo alto, en su morada viviente que se mece siguiendo la estela de los fuegos fatuos, ha sembrado en mí su veneno, porque Baba me está llamando. Esta noche seré suyo, correré junto a sus perros, me retorceré bajo las estrellas y contemplaré la luna roja en las lindes del río muerto.